everyone, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí onora beggún bála asón, añío bála así. Aijja añár hotá guruttofurno diye fúniban, añár hotá guruttofurno fúnon lótolla onorare antorik bábe dónnobad zanai. Ekti doya gorí guruttofurno di fúnon. Zenna óilde añárar bortoman zatir mazé uggwá leadership, bibinno leadership añárare netritto de. Tarár namor mazé bóle, tarár namot bebohár goré de Mog nam. Yián báfite añárattú obak lage. Zen fúnon Mog nam, ze Moge añárar zati ókkolore mariyóre nirmom bábe hottá gorí gonohottar maiddome eçé fathái diye, Bangladecót fathái diye. Aijja añárattú Bangladecót bosobas gorá foitto né? No foitto. Mogor harone añárattú eçé aijja foijje. Fúnon, zará Mogor nam bebohár gorér, yián añárattú báfite yó gaa tat kitkita uçér. Zanan, manilam, hodún maincé foristitir cíkar óiyere Bormar namoré Mogor nam lagaiyóre forer, forer. Zen uggwá manúic fore Amerikar mazé, university mazé, zar nam óilde Mong Sodulla. Sodulla manúic íba forer, foristitir cíkar óiyere Mogor nam lagaiyóre fonná fora forer. Kintu ar zará bortoman añárar netritto der, fura uggwá zatire netritto der, fura netritto zati zen no der íba gura musolman, uite ze netritto tar namor fisóttu bóle Mogor nam. Hamgán óilo né? Fúnon tóile, ite zodi Mogor nam lagaiyóre zodi fura uggwá musolmanore zodi netritto der de, ar mone hoó ite netritto doya no, koum biyari. Zatire bikri gorí der de. Fúnon, acá gorí one zodi ekzon bála zodi netritto doya óile, zatir uggwá netritto doya óile, fúnon, onor namor facóttu zenan nam asé, yián aste gorí cross gorí don. Onor niz nam zenan Muslim nam asé, yián lagon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. ارکان ہمارے مظلوم قوموں کی وطن ہے، ہم سب ارکان کے لیے جان دے دوں گا انشاءاللہ۔ ارکان کی جوانوں، تیار ہو جاؤ، اپنی وطن کے لیے کافروں سے مقابلہ کرنے کے لیے آ جاؤ۔ سینہ میں گولی کھاؤں گا، ارکان بناؤں گا انشاءاللہ۔ Yar baade ehón arekkán hotá, onoráre fottí ekzonoré e hóborgán zanai diya zadde, ziín néki añárar Ruáingga kempór mazé así, onorá zedún néki báiyain ókkol fuain cúain dóre fonná kúlibo hoói hoói saái táikko, onorá saái notákiba, onorár fuain dóre onorár góror mazé fonná foráiba. Ze ziyót asé, yór mazé maistor asé, giya asé, maní ki fonná noforái notáiba, fonná forái félaibá. Ze zikká goríbou goróggoi, añár fuará añáttu bana foribóu. Noóile endilla endilla óiyore kuñir cíyalor dóilla gorí moot ói zaibói. Añára arekkán hotár mazé becá-becí gom nolagibóu. Ze hotá néki aziya aññí edde one beggúne zani. Aññí edde one beggúne zani mani, añárar ze hodún hóspital ókkol asé, hóspital ókkolor mazé aññí nize giyí, aññí nize zai baade añáttu ocúk, yiántu 3 mac dóri ocúk. Nize zai baade yó lañs hoiyóre, lañs goríyum hoiyóre, dufúror hána háiyum hoiyóre, éndilla hodún zargói. Cómo borbad. Manúic gúñçat zaiyóre dinbór boói táki baade duwá paracetamol loi aizargói de éilla yó. Tóile boro boro hóspital ókkol asé dé, éçe asé. Elekar mazé ziín clinic hoói hoói, hóspital hoói hoói, maní ki, ek kempór mazé uggúa organization e faiyé, éilla éilla faiyé dé zagar mazé, ekkánor mazé deddíyan arekkánot noder, boói tói diyé. Tóile tor kempór mazé tui zagói yían hoói duñrai deddí éilla asé. Tóile becá-becí emarjensi rukiré dó ítara bek de féle, endilla hoóde dhairek, zodi ke meil giyé dé óile, maiyafuain ziín female asé, dhaktor íne hoóde, "Ó, tuáñra hoóde dressing gorá foribóu." Toi dressing goráile hoóde añára gorái faijjúm néki? Female e gorái nofaribóu, male dhaktor ottu gorá foribóu. Tóile male dhaktor sára hóspital tuáñra raikkó kiyólla? Ódde hóbor asé dé, añára hóspitalor mazé, hóspitalor hotá, cúde soilor hotá gín loi añára hóbor, hóspital ógaira inor hóbor ókkol noloi. Kiyólla, hóspitalor mazé nize baze fáça cúça hóor fíndi zai saide asé. Tóile inor mazé ki goré? Dhákka mari duñrai de. Éilla ziín néki daruwan asé, daruwan íne mani góilto node. 3ta bazi giyé hoói duñrai de féler. Tóile hóspitalor mazé 3ta edde 5ta yían no, hóspital hoóde íba kontiniu solat táa foribó faldai faldai. Hóspital hoóde íne éilla. Tóile ehón ekkán kempór mazé ekkán ekkán hóspital diyé dé, dé hóspital yíanor mazé manúic uggúa emarjensi ruki zai baade bek aá foré. Tóile haliya ekkán karguzari faiyí dé, hoóde hóspitalor mazé hoóde añár baicca uwá hoóde MSF or mazé óiye dé yíanolla bóli hoóde añáre ki noder, hagos noder. Kiyá? Baáire óiye dé tólla. Tóile maiyafua íba bicí siriyas ói giyé, íba haile forke mani íbattú éçe zagói foijjé, tói ki noder? Hospitalor hagos ziyán asé fuain tulíbolla yían noder. Arekkán hotá, aññí yar age becá-becí hoóilam, yar age nofúnileyó aziya fúnibolla cectha goró. Zedún néki Ruháingga maiyafuain ókkolóttu fet sira boni giyégói, yián yar age hoóilam. Fet sira boni giyégói de, beggún dhaktor eçé Bangladecór kemp, ziín néki Ruháingga kempór mazé ki gorér, cirissá gorér, baicca óibolla hoór, maaré, baforé, zamairé dhaki aníyoré, hóde fua basaibá né maa basaibá? Hóde dinúa basai faille gom noóibo né? Aiccá, dinúa basai faille tóile éilla óile tuáñr maiyaré, tuáñr bouwóre ki diya foribó? Sizar diya foribó, sizar gorá foribó. Eén hoóiyoré siri féle. Tóile siri féli féliyóre ítarar cúzuk ki, Ruháingga maiyafuainde fuain nobiyók. Biyarammi óizogói, biyaitó sailé mani eilla goillé ar nobiyaibóu. Eén hoiyé hodún hol íba eggúa. Tóile yár baade zaiyóre onorá zanode hotá, tar hoóiyoré hodún ziníc golail de yían. Tar hodún golai dito, baicca ói baade mane tar hodún golai de felaibóu. Éne maiyafuainde, Ruháingga maiyafuainde golaileyó, abar zeróntu siri abbar 500 thiañ dine hodún dine elai féle. Te e abostár mazé eilla eilla zaite zaite foroforti zai arekkán hodún ziníc. Baicca óibol lagilé mondor ítara gom dhaktor foille tó gom. Allar Rosul sinné dilla dhaktor foille. Ar kessú dhaktore fuain óite maa óite ekkuare CPR goríyoré mari féle. Éilla éilla yó. Ekkán góthona, zani de éilla góthona, Bácon sóror mazé, onorá zani faribá, goto 2 din age Bácon sóror mazé hospitalor mazé endilla maiyafua uggúa bótti gorónor baade, éçe ziín néki dháima ókkol, nas ókkol asé iíne, bezottonor dara, fuaiyó feçor bítore mani ki, tétela-métela gorí félaiyé, maareyó ocústo banai félaiyé, maiyó gorí giyé. Yár baade zaiyóre buçor dara hoçá foijjé, Nuahálir mazé, éndilla dabai goittó zaa foijjé. Tó Nuaháli buth loi zaite zaite eén eén goitté goitté ódode éçe zonor baade yó baiccaiyó mara giyé, yár baade zaiyóre maiyafuaiyó, maiyó mara giyé. Tóile maiyó éilla sibi sabiyóre boóut dhikká ki gorí félaiyé dé asé. Tóile éilla hóbor ókkol zodi añára nohoóidde óile, añára cúde bátor gin tuaidde óile, bátor hóta hoóidde óile, aziya Ruháingga ókkol honó zagar mazé, Bácon sór hoó, eçé hoó, uçé hoó, honó zagar mazé ki nái, opportunity mouka nofár. Tó noká fár, añárár mossús ehón aiyí. Añára mouka nofaiyúm. Zedún hoiyúm hoói, zedún hoói hoói. Zeilla hoibóu hoói. Hóbor hoóiya hoóat táikke, hóbor fúnoiya fúnat táikke. Ham goróiya gorát táikke, bát hoóiya bát haát táikke. Tóile ham ekkáno noór. Añáráttu beggún miliyóre nizor decólla zodi ki añára ham goittám bóli, añárár báiyain hódune muhájer kempóttu hoó ba, ítara éçe táke ba, ítara oinno decóttu aiyé ba, ítara mani ki yót táke ba, ham ziíne gorér iínoré añáráttu ki gorá foribóu? Ham goillé thiañ diya foré. Sóab sóab faibóu, ham goillé thiañ diya. Arekkán hotá, eçé ehón soóya, aijja beggúne éilla zaibóu de. Bollokor mazé furá bollok ziín añárár kempó asé, kempór mazé zedún néki gór báñgiyoré faní góler, ítara bañc telfal nofá. Ziyán gom asé ítara fa. Zibá uitalloi át asé íte fa. Guñça 4 bosór ódde bañc nofadde éilla maincé yó nofár. Tóile yákkan giyói. Onorá hotá uán hoitó saidde, eçé hondilla de yían. Tóile hodún manúic meénnot goittó zargói, duk goittó zargói. Itaráre soil fadín honókkan decólla ham goittó zadde manúicolla dua. Hontú hontú zaiyóre, éene hóde fólona fólona nái, e decót óddo nái, eçé nái, eén teén hoiyóre racón bon gorí féler. Yakkán, iíne añáráre kiyé faiyé dé? Iín nogoijjó, mor báiyain. Hás goríyoré, onoráre yián hoówa zadde, zedún níki bolloke bolloke hás gorír gorór, onorá fottí ekkán onorár uore mote goré, uitará góror mazé manúic hoçé de yían úbaré hoówa noforer, one de zano, íballa cúfaric goríba, Allattú faiba. Tóile éilla gorí gorí ham íba gorá foribó ontú. Tóile yárbaade ar ki hoiyóm onoráre, ar ekkán hoitó sailam de yían de hoilé montor gom noláibou, hái thík asé, yíano hoói félai. Eçé añára ziín néki maiyafuain hodún totor harifa, yákkan soóya. Maiyafua íbar ari bóli hoiyé, íbaré saidde uán yían baráiyo dito aiyér, totor hariyó der, saádde íbattú fottí bosór bosór fuain ór. Tóile fottí bosór bosór fuain óile íbar ari hoódde no né. Tóile éilla óile de eçé de maiyafuain beggún zamaittú aái aáiyoré zamai sára ói ói maní ki rari hoói hoói fuain biyat táile maní ki totor hariyó faibóu, éilla goillé ná gom óibou. Yá hodún. Eçé manúicor bibak hoóidde, bibakor gán daháidde aijja zehón cíkka hotá beggún hoór yíanolla. Íbattú zamai nái de óile fottí bosór bosór fuain hoçé fa. Fuain aró sáista cúndor. Tóile íbaré totor hari diyóre giya gorí maní ki 10 zonottú aró fít gorí íbaré dór. Íbar zamai sailé dhuwá añárar goddona fán. Tóile yá íinoré tuáñra giya dór. Tóile íinolla honó hotá nái. É dóronor hodún ham asé. Tóile ítararé modot ó nogorí de óile, ítararé modot nogorí de nogorí, sapóth ó nogorí de óile, gorédde íinoré homaz hom, boóñl kéla mazé zade, boóñl kéla óito zade 11 zon ba 17 zon. Hodún báñgi táñgi gilé ar hodún lodír. Boóñl kéla óito zade dun. Sóiya zade holák. Sóiya íine 11 zonoré modot goríbolla. Modot ki? E mar, e dór, e eéngor, e untú za, e intí za, e kifát. Eén hoói hoóiyoré sóoñl óinna. Tóile añára zudi ke ziíne néki kessú Arakan Rohingya Salvation Army hoó ba, ARSO hoó ba, ARA hoó ba, ARO hoó ba, Islami Mahaz hoó, ze óibouk, ziín óibouk, kessúye ham bicí gorér, kessúye ham hom gorér, kessúye nacúndor gorér, kessúye cúndor gorér, éilla gorér deri goillé yó, íinoré añáráttu gaáid gorá foittó né, modot gorá foittó né, sapóth gorá foittó né, ítarar hóraf ikká nosái, ítarar bála ikká saái saáiyoré, añáráttu ítararé gom gorá foittó né, ítararé modot gorá foittó né. Ítararé muúntu di añára 1 kezi soil, azzér soil, é doronor éilla gorí fari ba zeilla gorí fari, Mogé keén goijjé. Tóile añáráttu yíanolla goríyoré ítararé modot gorá foittó. Toi modot gorár íin beggún félai de félo. Añárár modotor hotá hoóidde noó, ekzámpolor mazé hotá uiththíse hoói de. Ítara Mogoré zudi ki hom cóngko manúic íine zudi hé duñrai duñrai mari faredde óile, Mog komzur gorí féledde óile, añára uddúa zudi hé eggúattu ekzon ekzon gorí gorí zudi hé zaitam, eggúattu ekzon ekzon zudi hoitó, fañs bái, fañs bái, só bái, añctho bái ódde no né? Tuáñre hodúne maní ki, fuain hom óibolla indicín mari dedde no né? Sizar gorédde no né? Ar ói no fare, homaz hom duwá tinnúa ók ki ar baade no ódde. Allaye onoré añctho bái, háñt bái diyé de, íinte ek bái de di no faror. Geramor mazé ham goittó zorgói, ikká zorgói, ikká zorgói. Arkanolla goijjó no, báiffa no, báfonne, báfinne. Tóile ehón sai. Geramor mazé hoóde 5 lák thiañ loiyé, 2 lák thiañ loiyé. Honó saité, honó gomor dóil giyar dóil no. Allaye luwa bad din ki? Tuñí de duk gorí, tuñí tuáñr bou fuaré hábaibolla, tuáñr maa zíaindóre hábaibolla bóliyoré geramot zaiyóre ham gorór goi de. Tuáñr dhíkka manúic uggúa, tuñí dec ziyánot accíla, yían loibolla hoiyóre, yíanolla ham goittó zaibolla hoiyóre, yíanolla dec yíanolla ham gorédde manúicoré, tuáñr bazetóttu, tuñí aijja keraniyát zaiyóre 800 thiañ ekdine hamaiyé dé íinte 50 thiañ óbaiyólla modot goijjó né? Óbaiyólla 50 thiañ modot nógoré dé thiañ íba tuáñre kidnap gorí loizaiyóre, ze honó zagattú ze honó sistem loiyóre thiañ íba hone loifélar. Allaye borbad de félabar. Zodi tuñí, Allah, aññí gunagaror, añár maa bóinaindór izzotor bodola loibollá bóliyoré, añár maa bóinain ókkolór rep goijjé inor bodola loibollá hoi, añár zaga, añár wotónoré, añár maádarlenoré arekbar faibollá hoiyóre, añára zaiyóre bocóbac gorí tái faribólla hoiyóre, ham gorédde báiyain inoré, añár rotór hamanittú de itaráre ki gorá forito? Modot gorá foitto. Ettóttu dhuwá loiyóre aññí ham goittó aiyóre bou fuará hábaibollá 1000 thiañ, 1200 thiañ de ham gorídde, ínti e báiyaindólla 50 thiañ dóri dilé yó to añár báiyolla aññí éçe zai nofarír. Íte yó añár dóilla 1200 thiañ hamai fare de manúic, aró bicí hamai fare de manúic. Íte ham gorédde kiyólla? Allaré faibollá, nizor wotón maa bóinor bodola loibollá. Tóile ítara ham gorédde hálla? Añárálla bóliyoré. Aziyar bídiyo gán furussaf fúniba onorá. Tóile ekkuare 1 gónda hóbor fúne de éilla manúic uddú aññí deikkí. Ótolla bóli onorá beggún loiyóre, e hotáginottú thaniyóre, onorá yó ki gorí farar hán, note gorí farar hán, onoráre yían hoitó saidde. Zibá néki añárár lidar, foóila cúrur mazé Mastor Muhíbbulla hoiyóre accíl, íbar ekká gorí nozoriya báfiso. Íbaye foóila cúrur mazé honó US or mazé, zatisóngor mazé honó mikká noza. Hontará gil, Neta ziín asé, age lóti furan neta íin accíl dé íin. Tóu neta íine ehón giya goijjé. Mastor Muhíbbulláre telfalor bútottu loizaiyére éçe yían thuéssung gorí diyé, dola gorí diyé, ítarallá hotábattára hoówa diyé, hoiyé montor yá ki óigiyé gói. Amerikár mazé, zatisónggor mazé asé dé, ítare, íbaré tuaibó né, íinoré tuaibó né, náki kemfót telfalor bútore asé dé, íinoré tuaibó untú. Age de eçé telfalor bútore nuaccíl, nozané, hoói nofaittó, íinoré honó age tua noforér. Kiyá? Uitará, ítarar dháke hódun manúic accíl dé lidhar ókkol, Ruháinggar lidhar hoiyóre, íinoré tuaiyé, íin loi hotá hoiyé. Yá íine zehón ibár lot faiyé, uitaráre ar notuar. Yá ibá hár ducmon óiye yían onorá báfilo. Yárbaade e córkaror hotá nohoiyúm aññí. Giyé dé córkaror hotá. Córkar ibár fokkóttu hódun eçé ham gorá báito. Ham íin bála bura Mastor Muhíbbulla hoóde íbaye zanai de félaitó, bóçor gorí UNHCR ore ikká uikká. Íballa bóli eçé ekkán ki óito, baza óito. Yián ikká óiye. Yárbaade ziín néki dol gorédde hódun manúic asé, ya hodún asé. Tóile ehón dol gorédde íba loi edde ubá loiyóre kaneccán uggúa noó. Ubáye manúic dhahi dhahi aññí NUG re hoóidde, aññí NUG lla ham gorídde, en hoói hoóiyoré aññí etówan coródde, etówan leikkí, etówan hoóiye en en. Yárbaade zaiyóre háir, ehón ziín hé aám gurúf asé, ítarallá edde ítarallá ducmon zehón óiye, ducmon honó, ítarattú ducmon, zaatí ducmon ezzon, ezzon ducmon nuaccíl dé noó, onorá beggúne zano. Kintu social mediar dara, social mediattú bokitó dé yían zainta, zano. Tóile yián hoitó saidde aññí, ehón uitarattú ibáre ki meén hoçé ham soóya. Uitarattú ibá ducmon óiye kiyá, ibálla bóli uitaráre yá notuar. Ibáre córa, ibá zaigói fare, ibár ailé montor ibálla dol ówa uitaráre nolage. Yárbaade eçé zibá accíl íbattú ibálla bóli íbaye thiañ nofár. Ehón ibá eçé ailé montor uitarálloi dol ówa foredde zagat, ítarálloi dola noó, Mastor Muhíbbullár dol óiyoré zeddún ham gorá foré íballoi gorí féle, einle einle ói zargói. Yá ekkán óigiyoi. Einle óddo asé Mastor Muhíbbulla neta, Muhíbbulla neta zatisóngo kibáfe zai hoiyóre, ediyar zimmadar zibá accíl íbar óddo boóut intarviu goijjíl dé asé. Ikká nozai. Tóile ehón mara hoódde, mara hoódde, hondilla ziníc yían. Tóile íbaye hoódde, tuáñra itará einla goillé, uitará hoódde añára thiañ diyum, ham gorí do. Ubáye hoódde, mani ki, toré akkuare diyum, toré opportunity diyum, einla gorí do. E dóronor hodún hamolla bóliyoré aziya ki óigiyoi? Ettóttor bodnam. Tóile aziya ehón mani ki onorá hoitó sai farór, íba hondilla hotá. Íba hondilla hotá noó, íba endilla goríre fuain yían mani ki, cóuba hodún ham goijjé dé éilla ekkán ki asé? Manúic. Tóile hotá íin ehón giyói dé hotá, kintu ekkán hotá hoitó saidde, ziín lidhari gorér goríbou, iínottú bicí nengari buzá foribóu, political buzá foribóu, kiyá? Ek ekzone goró noctó, cóbai dúkko fai. Añára ham goijjúm dé, ham gorídde iínor mazé hodún sistem mani ki, hontú hoilla goillé gom óibou dé, hoilla óibou dé. Éilla hodún onoráttu bafi za foribóu. Tóile aziyar bídiyo bicí lambá óiye, tóile lambá óiye dé yíanolla onoráttu mazarat, fottí ekzone saáiyoré kessú komentor mazé hoitó diba, hoibá, zanai diba, nobuzí diba, nozaní diba.